Nasi budi, am kasin pukur, muka. Narok nang kasap puno kana tabuk kel kodom. Abo ke kel kodom sikon chajawa na thai jong ha. Nasi budi. Nong le sa banya hai ma tong tan kha khayo. Abo mo sedeng rok sawo. Am bokrok sama hai tong han. Kabasa song ni no. Sosa abo thai sia. Hajak nugo kai koi bari lo nang tong di norok ang bari ho tam khai ma bolong tu kha ini ko sosa thai sia abo khe ani amma ani sosuri kai mani apa kemahanya hai kyang tau kel kodom khak nai sana bagai mosling sanai apa ke pukuri ta sin pukiri pok tu dang kha belai jano sikon te on thai tong kha mos deng sanai ma arash tham kele amatam khaya bokhana se matal nai bla khagoi nang bara thang puru tang ama bo khaya ko kha Kapulu, okay, milok ko thaya ko, hai pa no thaya hani maya, thai sa sakha, ko bisingon no khunna ro milok no kha, no bai khena, kel ko kha go chi phekya, tabuk nong khaklop no go jong. Hai pana ta kalai hinge khakul roga sa thailia watui bo kom hai mui fry khana poro hinge mui fry kisa mu fry no khole tlang hne ang khawan chu tongo obo ke thaisa tangyo bo ke asuk septa ke thai reka